Tirende so na daktari Lazarus King'ara kurwarise Radaka Medical Center ne clinic ari Nyanchwa asirithia Yesu. Embi kabisa bono lirie weekend twakwanete binte binge twakwana chindelia nane twatakotura bibeka bono buye kabisa ekiara Bishop Otheri na chindelia eji ngogera chikale na enyomo gosenga yabuneka Bishop lintu akwanete chindelia lakini nane twatuna chindelia eji ingakita kere koera nane ngigekora chindelia. So ina arabera maswali ya mange singe tutabwata chinsa choko kwana na royo mubore tinga inga kichi na kingo kora osinga gitogo kora mune family chindelie chichirwa asitore chindelie ja oyo minto Brighton ninjirira raisi tujibwati boko chindelie tunogere kwa mwanjire Kristo Kristo na ero kubuna na chindelie na inde kera kubuna na chindelie keroko mwanja because yere na ero chikore tari aso musaraba ebire ko tanga ari aso musaraba onsi gaerete bono ntu gase tuno kwegena ere gatwa kanirete ligo lilionse agatwa kanira ari aso musaraba esira agakore sira ntulera no gotabanga ki na itabire nje no munyabibe bono kere yesa kwabeire erinde ribono nya no musaye umusaye gwasaba yasawo gokonya no yo toregete munaye nero sabira mabira mwomera na bono mwama na gofomu family etabwati chinderi lakini mone singe njo tuomera nete tutaumira ndike kebonya saye tukaumira na bara tukatema togende bono chinderi ya chakire go to affect kya chakire koleta uweta so abantu gutigana nare gotabanga bali munyoma ina bono iga chaka kumanyanga no ogende bake miaka 70 chinderi echinjiri konyoro maita abantu kukina bale era yaba buya abantu bagote chigari cyabo abantu bakate nyombe ngiya lakini mone chigo changora onye nchigo cha sore chiacha chaitera no naso mwana mono mwana mwasi nyunga ki ubuge malende nche ni so mete amungiro na so mete nitubwata amali mona ndinga yikire je kiaru ero konyoro mwana yero bono usinyire pi ta bono nje abandi kwa gororo jituki mna babege tebene jibe kwa ngoro bono okonya imuri babwati tukiria igobona kubisho ko tena chinderi jita keriji keri gugo so ekanisa nerera chikore nande kuikoso momonto omino go se ori munyo mainere na mbinto kibye badenderi kyabwat abande bali komanya ekere abantu batamanyite baraso musunte era gochaka ko kiremo mongino yo tabano mobe no mongina njo batamanyite chinderia no mongino tabo sachone no mobe bona bo kominyokanigo asinge njo mamanyiti ngigente ke ko parete undercast ige ko parete asinge njo chinderia bona kwanya abantu baitanire busebo yo moseri yo yonde so yo muitiro yonde asinge njo batamanyite lakini bono asinge njo tutaite kona kubaigora bono rani angororango etabia ya kiromonto because etabia monto kurusobo igego chaka kororekana ande na bora betuma etisobo lakini wikomenya enjereri musubati oriare kurusobo na obari lakini Bishop ndi bago monto atana kina na muramye no monte miake merongene lakini utamaiti tabia ene aya abode na bora me otengo yogote ndura kwana bale ya nene me Brighton ni oba wala matuka kwa menyire toramanya katabika keiwa komongo ni maite ere bona ine merongene oye ito itako ngaina merongene miake merongene ko mokoteti ngode baka bachukuru nyenda bona tole miake merongene tonje no mongino bado tuarole baka bachukuru igo paka muna naro da bachukuru ti maiti mongino na tamanyete na voko manya mbie muno mwanji muri no gwete tore asomururi bobosera bwenga ariko tutete kurigire na ebintu biri bikoirira chinga cyabuneka twanyori na chindelia na Bishop Otheri na go ikomanye chindelia jumuruyo osomanye chindelia jumugako kero wajimanyire kwa makumanjiri jeje ndi mwanya koru asijire emasko jusi Bishop nani ndo nataka tora kwana ne bingebire lakini umuntu reje mbara bande yadina tora kwana regoro esimi ye kero montago dire nigere yo monto oyomo lakini kero nago dire bune esimi yane esimi nigere ye family okay utara kwana magana esimi ntu atebete chindelia obotaigwana obotaka chibesa obotindu obotanjana okongachana tomana baso abone jisimi ibone bigo diri magana kinata katora ne ko na komenta kana ne binge bino to katora algiri esimi bono twati gato chense kabisa bono tora algiri esimi kwane resimi wata banga kala yakorire esimi ekero nagorire esimi ene yane tari ya mongina etakire ko be yane gosebono ne property yane ne yo mongina aya esimi tigatokorere kene ntubwate esimi ekorokwe property ya nyumba na wana nimbwate esimi ere nyumba ya Airtel ndake ere kando ine ere property ya nyumba lakini esimi yane ne esimi yo mongina ne yaye obuna bo maene lakini ke ntonga ringa ki
esimi etebwati bobisi abona transparent na tukwana obobisi bwesimi bona obobisi bwesimi abona abokongobole na inde esimi guchumo ndorete esimi nje ndamuroke ngana erekereje kebe abarene nebwate umwazirianire bwango obuye bwa emboro esimi ye yasadiri kinyangi kinyinge sana asinge nje esebo saitani bore na asijisimi esimi ye communication ye rais esimi nabyo kubunenyo mapigo se esimi ye kubunenyo mo na re yabunire taringe kubunenyo esimi yabunire kinyo because we trust message umuntu nyano musacha osome message onyora muno mungino yakorete ki arikeire use umungino osoma onyora muno mugako yakorete ki arikeire bono roche oyo no musubati mukao umana konyora isi umuntu amurikirete amangana y'obwanjani yani amangana aringa bose ngwanjete ayeti yani tindi korara no imukao ngagiro tibona yegende wanda ndorare toroka gyo ngoyo mbwate nyomba na ndo kabwate umuntu ndonjo umwanjete kongeta ninje igo yabonekire bone nyange ngira gore nyange no kwanyonera umwere nengayi ya nanje tindi korara bona kero ko message yo tindi ko affect na ndi ko kubori olia bona abo no amangana akoraki ibona gwetana gwasoire bona gwetana gwasoire so esimi ye nche nare gukwana ngaki esimi kiro mondo tigasike esimi yo mondo ndi igota amanya igo murugita amanya esimi mugaga na mugatamanya sikesimi oba think ke wangere to goika ebinto bine mbere to koroka a distance binto bine mbere no etunyo maine no eturegente kam taringa eturegente kamo ngakirigento utaite komanya nikosi binto mbiro maite wasium ororenga esimi ne mugaga ne esimi ne yomonge na gotebetinga kikere esimi yale lile iyo ngorangiri mungi ne esimi yaona kata tindi aja kubwatanga manyenga ningo nere ya ne korera igo konyora kongera lakini bono ayebono mate bishop lakini bara alinyo izikari batari bishop esimi ebuge ani montara no yore kwesibie babu aminyoke kabisa ngaki arabu ata arabu ata ndara na ngoyo gwaga ta kwa mongina dibaga bwat mongina na bwat esimi na tena kike twata banga transparent ogo taigwana na boko kogera na endo gutautani gento timaite gituraruke genta ogo dautio yonde ekera momenye tubuge mabugo tautio aba mugo tautani I think ngoikereke wango muweka mutaliko bono tabuga ntamaite kene nkerokebe no yaga maite ntonkero kerekebe lakini ekera bono tuko na kurigania goko nyora ngesimi yota to kubwato manya ningo lakini esimi yenki kiagara kwaje bwata ebintu chitabinjire cyarora kana ko basomo sacho yo sachinda sokunyorwa umusacho onkoleta renge ndagera nyomba bona tari koleta ndagera nyomba umusacho ochagera koleta chindo bo nyomba labda mugino ngo mukwanirare musacho tari korene bosereta chibesa tari ko provide takora chibesa bono wikachake korenga umuntu yo bono tiango ndabwate esimi bono chakurige no nenga umuntu waga no bosia usaba umuntu yo bona asina akare ko ire binto that's why lakini umuntu ko provide binto nyomba na ndo oroge tubwanje ni bwa kujazo mungino ta naja nesimi lakini bono ndeka to kwande esimi yo ke ajisimi chinyinge ya sadirienga nere no mongina komanya password yesimi komanya password yesimi yao password is about problem ono yani omote ina bono edende esimi password esimi yane tianda kotebia esimi yane eye mungino na maete eye ateri ere password free yero ko igora rioka yakoraki yaigora eji simi echibere ekera na so ire bedroom rigereria yongo jibekerera muturugurari tabongo na nyesibi tabongo na chozi bere eyega na manyete password nje di manyete password yae ono my wife karara ira kokona na bonda atake singinjo ni mbate password yae iko problem teyo gutware iko na bantu batakere na kero moyo gwe na nyomba no nesimi ye chi password digo mwana ma digo mo kiraba tubwati passport tubwati password ngakibono kokora because you might password ko yubwate mwango ko gore simi egokonye somewhere because nje mwana mbamanyete paka ye mpesa unajua Ingobono mondori mwanju muri genda gotomeke ekerengere kiao ayoroje na nkike go salienka ekerno jibirengere bino bigendete go cha ase esimi de studio yuwetira sina mbeira seskineno ko bisoma tore ndoja sense mili mitanda mwatomire ntondere ko bisoma bina bikire igaiga se studio lakini bisho bagato ko gendere gwate bino esimi netakere yani umuntu murugi wamanye password lakini mondara gotomera message accidentally eche lakini message ne yobwanjani na kibono ora erese eno no mosubati o
kore o kila wakati jena atomeirwo muna yachaiga muntu mutangani koro ki my wife yonguraje ngoja accidentally ngoja jire na abantu bali bagotocheki kura isi mine chimera gote setani ogujikoigora kwa nyomo ndakurikirete ngaki idea nche bona idea ngaki ngujikolie na mbiti ngora tiki tonye umuntu mutangani ngwana omonge ya lakini nere kera gutumirwa nere re kabire yi umuntu mutangani akonga ninche ndore message bono kuna kukoigwana so bono maite bitokero gukira message rwa tumira kwa mana gukira gusa naye bono kwa mana takagengero kwa abuno kwanyore tuje basacha mbare mangaru bono kwanyore message naye no kwanyore ria naye waja gotanga hai bono gute konjara muna mukwirani yareta mangana bono kwati wabata ko mutangani kumoroge message nara ko kuna rame kyomba sokoro nyambera primary school adane binto buna jisimi neji tv ngo sari jikare binte bine bibe ora kwana nge tv yake bisho ngi karo sari tv manyete TV rengi ase news TV rengi ase bipindi bune mokoreta gaiga tukurigeriga iga kurwandisi TV ebipindi byoboremi ebipindi byawao nende binde tokorora bigo tokoki lakini kero goika kwabe kabona muna inunkura abeka muri bontari bobe kutari kubara umu wa kabantu bagotenga bosa wana muntu ati no ari nyomba GTV chikurabe kana bagotenga GTV we bona babegete umuswa ati namba 2 mana kurigereria chibi fichukwende chi bipindi mbiro bya mapenzi biribona bibiko choche abasibati kwanyora basokereziko bono kunyora abasibati babu ninyoma ya basokereziko bipindi bya Nigeria kwanyora no bari bakuru mambi nandi babyanjete nakini ekerenga bipindi bya na mapenzi yoka bono musibati umayo chukuri roranga nyomba mapenzi takole tiki taiyo o amapenzi ali TV ujago yarigizi bona bataba adena isigongo nyanya ikega bora tiko nya bono kwanyoranga omo saja tari goja nyomba bosetana goja nyomba numo sibate ni gento ngeraria kale alikere nero igasoke bone ngaya bone ntoro mo Kristo bipindi mbire bogweneta kwa vote bipindi mbire tobwenete ko utakete gotiga bogweneta kwa tabangebi bitani saidia kitu mbia mano manju muri within a bishop wanda de goto era somoro bere bobo sera bwenga una jisimi GTV kero mosobate kar kuri bipindi binge no musaja na bakara kuri bagere ari mukungu bweka abasaja na bakonya enze ya sare kire abasaja bakuri baka sasa jabo tuko namba tumbaro bakuri yo mupira paka bantu baitanire umupira ndimete sono nganje to mupira nayo anje tekananga yotikanje timba to basa kombararo abantu baitanire nabakungu ba umuntu ikaranse kuwa jo mupira na ene nama etenga ki umuntu yo mukanyete kuru mambaka marogo na ndo ndo ndisivya ndo genda so mupira umana unafikiri utajenga hiyo boma kweli umupira negento kereje kebe kyagere no nyangi nyinga na chochi chaboneke lakini raba ko gwa karende nande ko korigere makosa no kera bantu marba gwa kanari banyare ni ona enyo go gwa ko mupira lakini we komanya ngabantu marba batari gwaka na inde egenjira nerengi ya yokororo mupira lakini umupira to kunyoma mupira no runyoma tabantu to kunyoma yani go chakurwa se kwaenda korora timu yawe yabu bono uchete nyomba utaite kurwana nyomba ero Brighton ni Sakaria abuga agadane classmate giana kurwense merinya ya Kongo twa sometenere na kupata road and clear from Metembe SDS school kudos programu inengia na ande nige gotosemia kabisa nara kuruguna emisane siminengia abantu bagotumia bobe onyoni kurwa bobasi era odane siminengia abantu bagotumia siminengia maete simie yabanye tumire buya bachira abantu mbali bachira muna basaba bakabake batumire gisimieji bana kuri app okonya gitime ne yobegedera roji ko ni online ngaiba kuri gende kuru asesimi umuntu ro mungaini asesimi esimi nabe ko igorere binte binge lakini bono yo ko yetumia bobe n'abantu abo bono babwate bona basacha n'abakungu bagutumia message esimi kutumia korete binte bibe bose pornography umuntu nabaro konyora download pornography asesimi yae kwanyoro ndago be agetare bosa unye pini abo ndo be kapaka Facebook na ndo bwate bake family so abantu batumire simi bobe bona yaretire amagana makongo nara ukubuli na nara wadana TV terimbe lakini ese mbenembe yako kuna sara korwa soko mchinga era wadana TV nengia lakini ndoro mobe no mobe TV
Ona yese mbenge trakina toko na ero itoko tebi. Na ero itoko tebi mbenge ki TV tegera osoke kurwa se nyoma yao. TV tegera otigo mugako because no ne bipindi birororo bira se TV bikogera abantu baitana. Usibatigana. Na ndi bipindi mune bibona abantu ngaki bitini biro bya Nigeria okonyora ngaki umusbati akuri yumushaja. Yani bipindi kinogera ngaki akuri yumushaja. Ubungaini bulio tabanga uyo paka manyore general geri yake umuntu agwetega pakucha kumubwata umuira enjireri ariko murigia wono kumbe nabasibati bande bagandete Korani abande ne experience bagandete kugeni neri abenga kia kwero musajo ba nara okorukuna Cynthia Nyaboke nerate abuna engakinere gose okomenyare ko musaja no mukungu ngobunenga anyoro monda komede Nairobi inje menyete marani kubunere mono chiabunekire paka America chiabunekire komenya isiko yanga de Brighton omukungu no mukungu unali mwata besese mbenesese bas omukungu onye tuli yanga so mukungu tiango tabinga kuna atariku omukungu muna kabe muno mogere na agenda Mombasa abango konyara na mokaye karadiga mogere ako arena mokaye no ronko bugulia kogotobo se juakari umuri bibi yako ataba tuko na yapa lakini ntu abagusi twanje tugutiga bangene baito twagenda twabatiga ngende no kwerigeria kwerigeria mbuya lakini wiko create time abantu bakona bagenda umwaka abantu bagenda myaka ibere abantu bagenda uchikonyoro umuntu ali sakale utigoyoga ya omwari mjarisi Rwango gato ningoroje no arime yumuroberio na umike mundu Nyamira county niko president na Evan Zigesengo mbiyemono ageje Paulo ndoje no abatu badia sumuroberi batano abalime umuture Vincent kurwa mabacho bobarabu abatana nere no arime engineer Kareb kurwa Nyantrago ibeno pamoja muroberio ino muya kabisa ekirani goto abo semia bwakira rituko chinga jeto chikine Brian Mukaya naye ningoroje nare nere oboli na amarwaya asaririenga ngakibono amarwa atakergo sira paste ka tutugarte chideka chinga tukoro muroberio Brighton ni amarwa abeire bobe ase gusiya ito andi muna to kwana igabono eri muna atoteba amarwa na nebinte bigo tindi muna kinya sore because mondo muno yokoro kuchakoye eri abori chikura na tenya sore ni kwana akamana ko promote nya sore bone nya sore everywhere bona abana maete batigiri skuru bone nya sore gutioka kirase asinge njori tabete nya sore nengi na serikali tare imoka bosebe no ne chikaunti njire imoka kugikeringa egento ngere to kugikeri bustokore omwaki tosirie chinya sore jibusto tosirie amarwa agerira abantu abange bakure igona gatiye mongina no mugaga ngotakiri kunywa maru se bonse pion de ibonda kunywa maru ndo bwene te kunywa maru igamaru ko bunarenga amaru anya sai nange tama sari bibitu bisho bigo myoka nara obori bori akuna mecha mustavu Geoffrey Nyang'au kurunyankongo akoboriga mbore bishobu isaboke hivi gatiye botaka no bonda ase nyomo ngai save rene kai save ngai erabe gatiye botaka no bonda Israel ko bori mako neli ko lakini tiango tavinga ki ubotaka mbugwate mechano mtu abasoma gaga ubotaka nkogera bole to mwako nya turi gukora kende tubwati kende tubazo kongeza betenga ki na no tware family abasakama naye gete kinkeyo igo ikobe na gento obo yani obonda tari koba nenibo lakini analesi obe negento gabantu bakoragera obe negento kerige gwiseine kiao igo tindatebanga totenenga lakini amugotenenga lakini tutagetinga oborwe ekere kwa boriru abante bagoja nyabantu bagoja nakimoka atagoja gosenga kiyo musacho atagoja lakini mbona rako boninga isevwe otakaze aya tari asugotaka bona sebu ere moina asobu yabole na asomutenengu bole abuna obose no obuyabole because obuyobo mbole tomore mbase nyomba yeah bishop garduriyeti gokora nari nero te abuna kero umusubati anyomiru onyora na baiboli bamusaje ori bakomuchanda nirere ngesare kinandi musubati ngada gokora atakero atikare na baiboli bamusaja gosenaki tari baiboli bamunyomete ya again tabwana tagokora igako nyamugako etara mogosera igakore mere no mugako afunge masikio hapo
igatige ngina biara gakamate hata kama wana vitina namna gani uyo kunyomete nyatara kobera vitina uyo kunyomete nyatara atime chando egento gyoko gokora stick no magako remereria abu na obago chano omwari wekabarose watagwachana na wewe na indo magako mujekera rocha baibuli babere maminja no mungna ni musibati oba baibuli babere muminja rusho musibati origaria muire asanga umuchimo menye moroshike sabukeri mbemono riria ni nyancha mamochoge korujinsa majicha mwembe no arime yumoro ate atubwatite asenjera ere endonge kabisa nara ate anene akorunya rangi ate anabagaka abatindu konya gotegerera amangana y'abantu ara ate anamba abantu abatindu nabali bakonya gotegerera amangana y'abantu ngomunere omuntu tindete bagogamba se batindete iga ibara tananga nje to kwebereria umukungu muna wona mukungu taramujaba yagojoba umumwenu nara ibagotegerera kumbo uyo gukwana umuntu bosa uyo gendo chikumbura mukae baka mukae yotama wanyoro umuntu ndera bwate iga abantu mbaro bako pretend no maita abantu mbaro bako sibibiru bisinini aye bako akwongotera gogo genda yo gwakiranse kwomia era gutara ngoro koraki abantu mbaro ekabireyo so abantu mbaro bagotegerera amangana arete bokongwa asichinka asinginjo yogotinda no gotinda okugwasaria gwasari no ne gwachikona no bolimo kwari gwakora bono chinda chiakoria gwasekererwa asinginjo kwigwete nga yarebe nawo neti akanyora chibesa nayo tete konia asinginjo nyora chibesa chukonywera ebisho bigente kino jegereke gare na nabatura kagandali weekend kyando jena ugatura kemureka kabisa tora na enka umusingi bogo sarika bwenga no riwe kitoje uswa ujibosiki ane binge bire nantroje ne biro bitu bire bona takuru bosemi wawo omwerekero murobiri yo ni gorengete kore to bosemi go jasenka enka tebuneka ntori asoko bunenka kone ni gotora asoko rosinga bisho nare gukwana muntu naroboria igoro yo botaka nete nkwana linga lyo malinga ngakitora akoro botaka kuba subuge magweito ene kereto gosoka tokore gas nyono mogaka tema muno gotema okore gas no mungino ateme nera kore kinde ntubase gutwara abantu baikaraste gusa tutwara bagaka bakwenda bachigwa koboche baira ne marogo babegete jinyimbo gaiga usogenda sabantu bagoseka kuruma mpaka marogoba inere kurukubotaka umuntu tari gukora kinde tokuruko muika bworo gusa sike songo laziness obworo negente kebena nina kikore tobotaka umuntu tari korengera ngaki abantu bane bagoja kuragira ngaki abantu bane bagosoma mambi yawo nereri wikotwari birengeri byo kumanyanga mambi y'abantu bawo nekoreteki nero igoboka kora kendi yonse kenda so mugondo bimeme gende mugondo eri obwati simeke bintu chaka kono ne chingeni kore bintu biri bikorete ndagira nyomba kore bintu biri bikorete masikani nyomba nore ngwa chiete sukuru yango tebe sukuru tali era kogara abantu batenenge nabogo kore bintu from nowhere abantu baro bago chire jwa kali bado igure biasara yasa ubasini babere ne chibesa yoto so na gosoma bose ko be presa so ko be nyagitari na lilyo koranyo chibesa lakini kale turabuke namba gento kende kyo mwario obeke menya saime na saa kubwatisi ogende kanisa tiango tebinga butaka to koborora asubuge mabwao nayo okubo muntu gwengenjo na ndo ugosiku nabantu bonse memono mwanju muri sari bire bitu byari na pastor Robo Semiwae salimia pastor wetu Amgirolia na Georgia from Shining Star Primary School memono Gloria memono ndo jina Mildred no ale me yomoro brother no Bosemi obuno buya amabi for the program pastor Imbuya akwera memono ase Obosemi gwato ire memono Mildred ekranya ka utoma uchumbe ne nyinga jire tinge tugo some sari biro bire bike konde to mirane weekend chinsa buneji ekerondo jena Lydia Mochwera then watching you live from Memeroka ga kimuroberio yo no muya idwin encourage our homes to improve ga kinyomente chinga kimbie mono ndojigori rinde semerobeli yeto kamurata ko namba ya ne mna abali batumete namba ya ne simire 0727 979 186 0727 979 186 Tomasi message wiki wocha na botogo chikwana gaiga mbe mono mwanju muri tumirane eikiende kero togo soso mutinyu 10 na limo kero chikara chuma mosi tariki ndojiroje lakini tatumirane